Yavru kedimiz bizi gece bayağı korkuttu. Yani uykusuz kaldık diyebilirim. Sürekli bu astımların kullandığı tipten hava verdik 1-2 saat boyu, 1-2 saatte bir. Sabahleyin veterinere götürdük. Maalesef anesteziyle ciğerlerindeki suyu alamadılar. Sadece biraz rahatlattılar. Çünkü genel anestezide ölebileceğini söylediler. Şimdilik yanımda rahat gibi. Burada ayaklarımın arasında yatıyor. Benimle işte motosiklet gezi videoları seyrediyor.